Nice of the princess to invite us over for a big man, eh, Luigi? I hope she made lots of spaghetti. Luigi, look! It's from Bowser! Dear pesky plumbers, the Koopalings and I have taken over the Mushroom Kingdom. The princess is now a permanent guest at one of my 7 Koopa hotels. I dare you to find her if you can. We gotta find the princess. And you gotta help us. If you need instructions on how to get through the hotels, check out the enclosed instruction book. Ha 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 ha